Lep pozdrav iz Slapa Orglice. Zaenkrat ga še ne vidimo. Malo počakajte. Evo, to je moja sopotnica Tjaša. Je ok, sad lepo? Super. Evo. Skoraj sem pol, malo me je spodrsnelo. Ampak bo. Evo, lejte ga. Bomo še malo bližji. Wow. Moraš biti kar ustrajen, pa iti grem do konca, ker nikoli ne veš, kaj zanimivega te čaka. Evo, če ne bi šel do sem, bi najbolj zanimivo spustil. Evo. Lep pozdrav iz Slapa Orglice. Moje ime je Tomaž Gorec.